Šimano, odehrál si dneska druhý zápas v playoff, 22 minút 34 sekund, jak se cítíš? Tak cítil som sa veľmi dobre, cítil som sa lepšie a lepšie aj v tom predĺžení a som rád, že sme ten zápas vyhrali. Perfektní. Viděl jsem, že si rozhodl samozřejmě i všetci na tebe naskákali. Bude to trošku drahé? Už víš, co tě to bude stát? Tak asi nie, myslím si, že všetci boli šťastní v tom play-off, hlavne dôležitá výhra, keby prehráme doma, tak už sa to neotáča z ľahko 3-0, takže dôležitá výhra si myslím hlavne. Perfektní. Ty vlastně to druhý tvůj zápas playoff a už to vlastně dvakrát nastavovali. Jak se cítíš, jako je to zátěž pro tebe? Tak je to iné ako základná časť, ale myslím si, že som stavený na tieto zápasy a užívam si ich. Fanoušci vás hnali, cítili jste to? Tak áno, fanúšikovia boli výborní a hnali nás dopredu, takže super zápas. Viděl jsem hodně vlajek slovenských. Nějak jsi to vnímal jako fanoušky? Tak toto nie, toto si moc nevšímam, ale je to super, že tí ľudia tu chodia. Perfektní.